Right, so Rwanda nonse ku uthenga wa lero. Right, so lero tikufuna tipange uthenga umene tikukhala tikubwera lambuyo pang'ono, potifuna tiyankhe funso imene nanati ndiliyankha tikamaliza series ya mpingo, kuti mpingo ndi chani etc. So taona mipingo yonse 7, okay? So far tithanatino mu ulendo wathu kuchoka Daniel ndi Chivumbulutso tadusamo mu Daniel, koma chimene ndikunena chakuti sitinafike pa idzalo chenicheni kapena sitinavumbulutse china chonse imene tingathe kuchimvetsetsa chimene Mulungu afuna tichilandire. Chifukwa chani? Chifukwa no njira ya olungama imawala ndi kunka kuwalabe pamene tsiku likuyandikira. So ndikuzana kuti mauthenga amene takhala kuphunzitsana baba akhala kuwalabe, Mulungu akhala kukumbutsa zinsinsi zake ndithu mwakuya kwa anthu ake. Right? So tinadusa mu Daniel chapter 1 verse 1 pakana Daniel 12 verse 13 malizisa. Kena kuti namba Chivumbulutso tayamba chapter 1 timayenda verse by verse. Tadusa mu chapter 1 yonse, mu chapter 2 yonse mpaka mu chapter 3. Okay? So tisanapite mu chapter 4 pali ndime imene mafunika titani tichite nayo. Okay? Timafunika tipange ndithu kuvesesa kwa chiweruzo. Fanira khanda kufotokoza chiweruzo. Okay? So mwina kana zafunsa kuti no chiweruzo ichi chimene chinamba mu 1844. So lero lero ndifuna ndi yankhe funso imene la chiweruzo. Okay? So mungu lati niwange share PowerPoint ndiyo timuzindiwerengere imene muli apa kuti tisachedwe. Komanso ndimafuna ndifunse kuti muli ndi maBible pomwe mulipo, chifukwa mavesi ena naye kada mchizungu, chifukwa kuti chichewa chinafowoka. So ngati muli Bible ichewa please tayikeni pa phone ipo kapena pafupi, because mavesi ambiri azikhala muti mu chizungu. Okay, I hope zaveke. So please have the Bible kuti tikhale limodzi ndithu. Alright, so I'm simply my settings angapo. Yeah, okay, that's much better. Alright, so kwa lero tikhala tikuona phunziro imene kumatisanambe tikaene nthawi pemphera kuti Mulungu atisogoze tiseke maso kuti pemphere. Dear Lord, tufuna tokozeni padera ifa ya chisomo chanu, tokoza kuti mwakhala nafe kwambiri amene tikamba Daniel muli nafe chotero tipempheso kuti tikhale aware of your presence, tikhale ndi chidi chonse pa inu kuti tikazoti mumakhala nafe nthawi zonse pa nalonjezo kuti pamene takumana chifukwa cha inu mulipo, mutisunthe ife ndi kutifikitsa pamalo amene singafikepo. Muzina Yesu Khristu pemphera, amen. Right, so phunziro lero kumvesesa chiweruzo chakufufuza. So ndikhala tikuyang'ana Daniel chapter 7 Daniel chapter 8. So kumano maphunziro awo napanga kale. Okay? Napanga Daniel chapter 7, right? Kena kuna napanga Daniel chapter 8. Okay? Kumano sindinawapange connect. Kapena kuti anapangida in isolation. Okay? So lero ndifuna tapanga connect mavesi awiri. So mutiwerengere pa Daniel 8 verse 14 auti banje. Daniel 8 verse 14. Verse 14. Nati kwa ine mpaka masiku 2,000 mphambu 300 usana ndi usiku, pamenepo malo opatulika adzayesedwa olungama. Yeah, so ababa munjijewa akuti mpaka masiku 2,000 mphambu 300 usana ndi usiku, pamenepo malo opatulika adzayesedwa olungama. Right? Tikawerenga mu KJV English amanati unto 2,100 days then the sanctuary shall be cleansed. Okay? So apa kamba za malo opatulika adzayesedwa olungama. So nchichewa kamba za malo opatulika adzayesedwa olungama. So tika maona history ya china William Miller. Okay? Atawerenga vesi anapanga predict no by 1844 sakuta akubwera. Of course zasi zinachitike. Right? So makosa anaena after atapanga study ma Adventists tikamati Adventists tikamba za mpingo wa Seventh Day tungamba anthu amene amayembekeza kubwera kwa Yesu nthawi imene osamachita ma Adventists. So during that time anazapanga na split, panali ena amene anapanga conclusion kuti no Yesu anapita chipinda chopatulikisisa 1844,
amene ndi amene later on anasapanga mpingo wachani wachi Adventist. Koma pamene magulu ena 5, okay, amene anasosana ndi that understanding, ena anapeza mwanga masiku ena so right. So of these 5 groups, 4 alipo moyo mpaka lero mafiki napanga history yao mu that system. So 4 anapanga mipingo panopa. One of them is Seventh Adventist. Mipingo itatu ina ilipo, so inaso ndi worldwide. Okay, so Adventist Church nimene napanga focus on the Seventh Adventist Church napanga focus on bili pa 1844 chiweruzo yarani chayamba. Okay, so tufuna tuone kuti no zimene zikuti bwanji. Okay, now evidence yokuti no ma Adventist imene amapereka kuti kuli chiweruzo ndi iyi. Okay, Chimbuzo 92 verse 11 muliwerenga mpaka na 12. Verse 11. Iye wakukhala osalungama achitebe zosalungama, ndi munthu wonyasa akhalebe wonyasa, ndiye wakukhala olungama achitebe cholungama, ndiye amene ali woyera akhalebe woyeretsedwa. Verse 12. Taonani ndidza msanga, ndipo mphoto yanga ndili nayo yakupatsa yense monga mwa ntchito yake. Yeah, so tikamaona Daniel 8 verse 14, Adventist amapanga link kuti no tikamakamba za tsiku la chitetezero, Day of Atonement, ndikuti mafunika yambe 1844. Okay, ndi amanena kuti kuyambira 1844 ndi tino machimo a anthu osamene amalapa amalimbidwa kumwamba. Okay, chimene semene munthu anapanga amene amapanga confess iye ndi Mkhristu amalimbidwa kuti kumwamba kwamene nthawi china adapo mpaka mapera. Okay, so on top of that maphunzitso onena kuti ndikuti ngati wena apanga ku claim kukhulupirira kubwera kwa Yesu kapena kukhulupirira kuti Yesu anabwera kale namena bukhamo zabwino zonse zimayimena buku la chikumbutso. Okay, so zimene zimakhulupirira. So Yesu asanabwere akufunika aonedwe kuti machimo ako sonala apa ngati wa chimene Yesu nalilapa ezinakele machosena buku la chani la Mulungu. So chinthu chimene mwina anthu ena amakhala nacho jenkha chifukwa chonena kuti tikamaona chiphunzitso chimene chichi Chikhristu largely, tikamaona Christianity makana chiphunzitso chimene chichi chifukwa chonena kuti chimapanga ngati no chikhulupiriro cha munthu sichili chokwanira pa chipulumutso. Okay, ngati tiyende wakhulupirira mwa Yesu, yes, kumane tikufufuzabe ngati zochimwa zako zonse zalembedwa pena pake ndi zungusungidwa. Okay, nde amanena kuti nokwadi ife amwe sitizadziwa nthawi imene mayina anthu atani akuyitanidwa. Mukuona, so anthu ambiri akaona chiphunzitso chimene chichi amasusana nacho kotheratu. Okay, and tinaona azibusa angapo ngati achina Ryan Day ngati mmasatira onena kuti no anatuluka chifukwa chiphunzitso chimenechi. Anthu ngati achina Desmond Ford ma 1980s anatuluka ndi azibusa ambiri. Okay, almost hundreds mu 7 days chifukwa chiphunzitso chimenechi. So tikaona papa kuti iwa kukhala olungama. So tikamaona verse 11 akamba za kubwera kwa Yesu nado pamene sakubwera alese zakhala mu state yake imene alili, right. So verse 12 atinotoona ndidza msanga, mphoto yanga ndili nayo kumpasa Yesu mantchito. So chiphunzitso chimene timaona mphoto yake ali nayo senza mwanya mwa ntchito. So meaning say no tikuweruzidwa monga mwa ntchito zathu, ngati no ntchito zimene tapanga zimene tizaweruzidwe nazo ngati pali tchimo according to our name ndeti zachosedwa. So chiphunzitso chimapereka this verse as evidence. Okay, of course tizapanganso study tizafika kumene koko. Okay, zafika kumene koko komano tikaona papa context yake ndio nena kuti tikamaona buku la chivumbulutso inayambidwa in context ya Old Covenant. Okay, chinayambidwa in context ya Old Covenant, but if you look at the reality of it, mafuna utenge chinthu chikupita kuchikuoneka amene chimakhalira zimanga interpret. Okay, so mungu ngati Yesu anafotokoza yani zipaso zimaonesa mtengo ndi utani. Okay, so apa kuti ndikuwampasa mphotho monga mwa ntchito zake, ntchito za munthu zimaonesa ya mtengo. So mtengo umakhala oyipa chifukwa ulibe Mulungu, umakhala bwino chifukwa uli yani uli ndi Mulungu. So we can link this text now
pamene Yesu akubwera osamene anatchulapo dzina la Yesu ali olungama, right? Osamene sana vomereze Yesu ali otani, ali ochimwa. Fati chimwe ndilekana ndi Mulungu. So tikamba kuzilenga things in context, verse imaveka. Okay, mafuna mutiwerengere 1 Peter chapter 4 verse 15. Akuti banje 1 Peter 4 verse 15. Verse 15. Verse 15. Pakuti asamve zowawa wina wa inu ngati wambanda, kapena mbala, kapena wochita zoyipa, kapena ngati wodudukira. Verse 16. Should I go up to verse 17? Yeah. Verse 16. Koma akamva zowawa ngati Mkhristu asachite manyazi, koma alemekeze Mulungu m'dzina ili. Verse 17. Chifukwa afika nthawi kuti chiweruziro chiyambe pa nyumba ya Mulungu. Koma ngati chiyamba ndi ife, chitsiriziro cha iwo osamvera uthenga wabwino wa Mulungu chidzakhala chiyani? Yeah, so this is another verse which tries to show kuti chiweruzo chinamba mu 1844. Komano tikaona context imene akuipereka Petro, okay? Akukamba za persecution imene imabwera pa akhristu. Akukamba za chisautso chimene chimabwera pa akhristu. Ifati no tikaona pa verse 15, akukamba za zowawa zimene munthu akuba amatha kukumana nazo, right? Munthu wambanda amatha kukumana nazo, kapena munthu woyipa. So munthu woyipa amakumana ndi zowawa mipingo, okay? Koma akunena no, inuyo musakhale muzimenezo yayi, okay? Musakhale muzimenezo. So akunena no, chifukwa chake afika nthawi yakuti chiweruzo chiyambe pa nyumba ya Mulungu. So tikaona context tiona nawo tino nkhani yenene imene imachitika kundina no, chiweruzo chidakafika kuchani ku nyumba ya Mulungu. Mwanjira ina tikamakamba za chiweruzo ndi judgment process imakhala ndi ma stages angapo. Iweyo mapereka zimene uli 1 2 pafunika pakhale no investigation, right? Maloya akufunse mafunso etc uyankhe etc kena kwa makhala final verdict, okay? So apa general no, chiweruzo chidakafika ku nyumba ya Mulungu. Nyumba ya Mulungu yani mpingo anthu ake a Mulungu, right? So persecution imafika kwa anthu a Mulungu, ndipo anthu a Mulungu adakaonesera chimene ali, okay? So tikamakamba za the persecution ina papa, okay? Nkhani yeku ndiongonesa kuti no anthu a Mulungu what akuyima apati, okay? So this is not speaking kuti anthu a Mulungu ndino akuweruzidwa mwanjira ina ilake afufuzidwa ndi anthu a Mulungu, right? Koma no persecution idakapanga expose Christ alimene ali mwayo. So this is another verse imene makisida ntchito. Koma no chimene chimene mafulongo olimpikisa ndichi Yohane 3 verse 17 mpaka 19. Tawengeno meneko Yohane 3 verse 17. Verse 17. Pakuti Mulungu sanatume mwana wake ku dziko lapansi kuti akaweruze dziko lapansi, koma kuti dziko lapansi likapulumutsidwe ndi iye. Verse 18. Okhulupirira iye saweruzidwa, osakhulupirira waweruzidwa ngakhale tsopano, chifukwa sanakhulupirira dzina la mwana wobadwa yekha wa Mulungu. Verse 19. Koma chiweruziro ndi ichi, kuti kuwunika kunadza ku dziko lapansi, ndipo anthu anakonda mdima on the going judgment and the judgment. Yeah, okay. I think wamaliza. Wabiririza. Mukundiva aliyese? Ngati mundipa mungopanga thumbs up. Okay, all right. I think wapanga stuck. Okay, so tikaona pa verse 19, verse 17 akukamba zoti no Mulungu sanatumize mwana wake kuti aweruze dziko, okay? Yesu mission yake sena yote azatiweruze. That's not the mission ya Yesu. Koma kuti chani dziko lapansi lipulumutsidwe ndi ndani? Ndi iye. So mission ya Yesu ndikuti atipulumutse ife, okay? Now muone
chimene chikuchitika apa. Kodi iwe ngati uli mwa Khristu uliso anda kuweruzidwa? Okay, verse 10 okhulupirira iye saweruzidwa. Wosakhulupirira waweruzidwa ngakhale tsopano chifukwa sanakhulupirire dzina la mwana wobadwa yekha wa Mulungu. So ngati inu ndine tili mwa Khristu Yesu sililinso anda chiweruzo. Okay, sililinso anda chiweruzo. Kumano munthu amene asala okhulupirira, okay, ali kale pasi pachani pa chiweruzo already. Okay, so koma chiweruzo ndi chikuti no Yesu adza koma sanamkhulupirire. Okay, so anthu amene ali mwa Khristu salinso anda yani anda chiweruzo. Okay, so ndimakufuna kuti no tione kuti no context ya Daniel 8 verse 14 ndi itiyo. Fatano of course idapanga kale study kwa nofana tingoyizilumikiza zinthu zonse pamodzi. Context ya Daniel 8 verse 14 ndi yani. Fatano pa Daniel chapter 8 anaona zinthu ziwiri. Anaona ndithu nkhosa ndipo anaona tonde. Tonde anabwera mwachangu ndikumenya nkhosa ndikuphwanya iye ndi nyanga zake ziwiri, right? Nkhosa imemira ya ufumu wa Medi ndi Aperesi. Pamene tondeyo amemira ufumu wa Greece. Okay, so tinaona guys zimenezo, so siticherapo koma ife chimene tikufuna tiyambe ndi pamene mtondeyo adamenya nkhosayi nyanga inathyoka. Kenako panabuka nyanga 4 kuti no after Alexander atamwalira pana ma generals ake anamenyana mpaka anasalapo ngati 4. Okay, achina Lysimachus, Cassandra, Seleucus ndi Ptolemy ndi amene anagawana ufumu wa Alexander. Okay, naona kale history imeneyo, so sitipiriza. So he got inakula kwambiri. So ndimafuna kuti ngati mwini Bible ijiwa Frederick ngati mwini Bible ijiwa tatilengeni tatiwerengeni pamenepa mutiwerenge pa Daniel chapter 8 verse 11 to 12. Ndayikadala maveso anchizungu ifa nthawi ichiwa chimatha kubalika. Okay, so amene ndi Bible ijiwa ndikokene pafupi mutiwerenge Daniel 8 verse 11 to 12. Verse 11. Inde inazikulitsa kufikira kwa kalonga wa khamulo ninchosera nsembe yopsereza yachikhalire ndipo khala m'malo ake opatulika panagwetsedwa. Verse 12. Ndipo khamulo linaperekedwa kwa iyo pamodzi ndi nsembe yopsereza yachikhalire mwakulakwa kwake. Nigwetsa pansi choonadi nichita chifuniro chake ni kwizika. Tikaona zimene zichitika papa ati tondeyo anazakula, right? Also not tonde kapana tuluka kanyanga kang'ono, right? So you know that no Greece inapangida absorb ndi Roman Empire. Okay, from the Roman Empire ndi pamene tikuona kanyanga kakanamba kukula. Roman Empire kenako inapanga transition into the people Rome. Okay, anyway, stand ngobiri. So akuti kanazikuza kwa kalonga wa khamulo. Kalonga wa khamulo zale ndi Yesu Kristu. Ndabaona no kwa iye nsembe yachikhalire. Okay, nsembe yachikhalire inachosedwa, right? Ndipo malake owepatulika anaponyedwa pasi. Mawu kuti sacrifice iwo anachita kuonjezeredwa ndi ma translators. Pamene amamasulira Bible anachita kuonjezedwa mawu kuti sacrifice. Kapena mawu kuti nsembe. Mano chimene chinalipo ndi the daily, right? So chifukwa tuno Daniel chapter 8 ma Christian chito zipangizo za mukachisi. Anaona kuti chimene chimamangidwa daily ndi yani? Ndi nsembe. So anaonjeza mawu kuti nsembeyo ndikupita tikonzenepe. Koma nzona ngakhala anaonjezeredwa sizikusintha context. So the daily, okay, chimene chimaichitidwa daily mukachisi chinachosedwa. So tuselo tuno ndi maulosi. Maulosi ati tikaphunzira tipiteso ku Bible tikaona tuno chipangano cha sipani chuti chani. Anyways, tipiteze verse 12 patuno. Ndipo host inapesedwa kwa iye chifukwa chokuti no daily inachosedwa. Ndipo malo akupatikana anaponyedwa pasi. Choonadi chinaponyedwa pasi. Now, nimafuna nena chinthu ichi. Tikambakambaza malo opatulika amene anaponyedwa pasi. Tiona nawo kuti no through the papacy itabwera inaponya choonadi pasi. Papacy inaponya kachisi pasi. So, tikambakambaza choonadi ndi chani?
muterenga Yohane 1 verse 17 mchichewa Yohane 1 verse 17 ali bwanji? Verse 17. Yeah. Chifukwa chilamulo chinapatsidwa mwa Mose. Sorry, ngoyambira verse 17. Yeah. Chifukwa chilamulo chinapatsidwa mwa Mose. Chisomo ndi choonadi zinadza mwa Yesu Khristu. Yeah, so chilamulo chinapatsidwa mwa Mose. Manjirana system yonse yakapembedzedwe. Kwabera ku nsembe zimene munthu afunika apange, right? Zonse zinapatsidwa mwa Mose. Komano zimene zonse zidatha kupulumutsa munthu. Chisomo ndi choonadi. Tikamaka choonadi tukamba za zinthu zokhazikika, zinthu zogwirikako, zinthu zimene zingathedi kupulumutsa munthu. Zoonadizo zinabwera mwandani mwa Yesu Khristu. Zoonadizo zikukhuzanso yani chisomo. Yesu anakamba yani ine ndine njira, ine ndine choonadi. So tikamaona kachisi Yesu akati ine pasula nyumba iyi masiku atatu amangasa kamba za kachisi thupi lake. Yesu ndiye mwana wankhosa. Yesu ndiye wansembe. Chinese chimene ine chipangano chakale chikuyimirira mwandani mwa Yesu. Yesu ndiye choonadicho. Ndikubira timozi nepe. So zoonadi zimene zinabwera ndi Yesu Khristu. Zonse kuzera mwa system ya pepasi zonse zinangonyida pasi chifukwa tikaona muno bwino wansembe ndi amene amakhululukira machimo. Mukuona pamene unsembe yene ndi ndani ndi Yesu Khristu. Choonadi ndi chakuti no anthu tonse amene tazida ndi mzimu woyera zipadziko lapansi pano tonse ndife thupi lake Yesu Khristu. Tonse pamodzi ndife mpingo wake wa Yesu Khristu wona pa dziko lapansi pano. Koma the papers said no, ife tokha ndife the true church. Ngati wachosera mu mpingo wachosera pamaso pa Mulungu. So zoonadi zambiri zinakhaza tani zasokonekera. Ziphunzitso ngati no munthu akangofa kupita kupega tolekera kumupereke ndalama apite kuti kumwamba. Ziphunzitso ngati zinataya choonadi pati pansi. Tikamakamba za unsembe wa Yesu ndi kachisi anachidada yani pansi. Ndikupira tili limodzi makosani. Zoonadi zonse zimene zinabwera ndi Yesu Khristu kukwaniritsa mafanizo kapena kukwanitsa chilamulo mene chimakambira zonse zinangonyida yani pansi. So vuto ndi limenelo. So far zikumveka zimene ufotokozazi. Tufuna toneka vuto tisanafike ku verse 14. Brother Frederick ndikupira tili limodzi. Okay. So kungweka chithunzi tikaona m'chipangano chakale pamakhala ndithu ansembe amene amapita mu mkachisi tsiku ndi tsiku. Okay, the daily. Okay, tikamaona mauti daily tiona tino akutengedwa patipo komano ndikana mchizungu mangamu Daniel 8 verse 12 and on account of transgression and host was given him over the horn along with the regular sacrifice. NASB ukamba za regular sacrifice. KJV nakamba za daily sacrifice. Mukuona? So tikaona muno bwino tiona nawo kuno wansembe ndi amene amatumikira mchipinda chopatulika chaka ndi chaka, right? Muno once pa chaka amakhala kuti no akalowa mchipinda chopatikisisa kuti apange chitetezero akachose tchimo pakati pa anthu a Mulungu mukachisi ndi mukhambi, right? So tikaona za malo opatulika ndi amene malo amene anali malo amene anali utumiki wa Yesu wa wansembe so umakhala opitirira. Okay, so mchipinda chopatulika muna zinthu zitatu. Mnali nyali imene machedwa the golden candlestick, okay, kapena the menorah. Munaiso gwala nsembe lozofukiza zimene amayikapo ma spice kuti akafika chipinda chotani chopatulikisisa. Ndi apa naiso tebulo la showbread imene pamakhala ndithu ngati chikuti chani ngati kuti pamakhala mikate 12. So wansembe amatumikira mmene mumu. Okay, so zinthu zimene zizikuyimira utumiki wa Yesu wopitirira pakati pa anthu ake. Okay, so tizoona one by one kuti tione. So tiyamba ndi candlestick. Okay, so mutiwerengere pa Leviticus 24 verse yake ya 2. Leviticus 24 verse ya 2 mpaka na 4. So mwina musanawerenge ndimafuna nena kuti mawu amene anapangidwa translate kuti no continually ndi mawu otchedwa tamid. Okay, right, kuna ningobwerera kuti tiapeze mawu amene awa. Okay. Alright, so and he magnified himself against the priest of hosts, and by him the daily sacrifice was taken away, and the priest of the sacrifice was cast down, and hosts were given him against the daily by the reason of transgression, and it cast down the truth to the ground and it practiced,
and prospered. Okay, ngati mawapeze pa Leviticus 24 verse 2 to 4 mutatuwerengera. Amene apeza Leviticus 24 verse 2 to 4. Yeah. Verse 2. Uza ana a Israeli kuti akutengera mafuta a azitona oyera opera akuwunikira kuti aziwalitsa nyali nthawi zonse. Verse 3. Aaroni ayikonze kunja kwa nsalu yotchinga ya mboni, chihema chokomanako, kuyambira madzulo kufikira mmawa, pamaso pa Yehova nthawi zonse. Likhale lemba losatha mwa mibado yanu. Verse 4. Akonze nyalizo pa choyikapo nyali choona pamaso pa Yehova nthawi zonse. Yeah, tataphokoza. So tikabwerera ukuku mawa amene anapangidwa translate ku daily. Okay, ndizi makamba kuti ma translators ngakhala napanga mawu adi mawawa kuti sacrifice these were added words, that's why in my italics powerenga mawuwa titakawerenga tuno by him the daily. Okay, without kuonjeza moti sacrifice kumano mawa oti daily awa olemera daily awa ama ndi tamid. Okay, mu Hebrew mawu ameneyo ndi tamid, ndi mawu amenenso tikapita ku Leviticus chapter 24 verse 2 to 4 ndi mawu amene anapangidwa so translate kuti no continually. Mwaona? So mawu kuti daily ku Daniel chapter 8 verse 11 to 13 mawu kuti daily determined. Okay, ukuku mawu kuti continually ndi determined iso ndikupa mandikesa amenewo. So Hebrew word translated continually ababa determined. Okay, chimene chikuthandiza no chinthu choti chifuna chikhale chopitirira chosasokonezedwa. So monga ngati mafuta amafunika azikida mu nyali nthawi zonse azikhala kuyaka ndi chimodzimodzinso wansembe wathu amene ali Yesu Khristu. Yes, tikaona pa Yohane sivira Yohane chapter 1 verse 4 makatino mwaye munali moyo ndi kokunika kwa chani kwa dziko. Kenako Yesu akuti inu ndikuwala kwa chani kwa dziko. Ife tiwala bwanji? Yesu akakhala mandani mwa ife. So tikamaona Yesu ngati wansembe wathu akutipasa moyo wake, akutipasa mzimu woyera, akutipasa zoonadi zonse zimene zinabwera ndi iye, right? So zimene zikuyimira utumiki wake monga ngati wansembe wathu. Okay, so akuwalisa mukachisi mwake ndi kuti mpingo wake umeneyo, komanso akuwalisanso mukachisi wake monga ngati ifeyo ngati akachisa mzimwera. So tikaona pa chapter 1 tinamona Yesu Khristu anayima pakati pa nyali zingati zisanu ndi ziwiri. Okay, nyali zisanu ndi ziwiri ndi tikamona kukhosayo wophedwa ngati woyimayo ali ndi maso asanu ndi awiri amene akuyimirira yani mizimu isanu ndi iwiri. Tikuona pamene. So mizimu isanu ndi iwiri ati Yesu ndi amene akuitumiza pa dziko lapansi kuti ku mpingo wake. So tikamaona zinthu zonsezi tikuona kuti utumiki wa Yesu Khristu tamid ukupitirira, right? So ntchito yake ndi kupereka mzimu, kupereka mafuta kuti moyo wathu usazirale, right? So ifensi ndife kuunika kwayi, ifensi chipinjo choti tikakhale angwiro sichili pa ifeya, right? Koma ndi ntchito ya wansembe kuti akalipase moyo wake kuti ife tikakhale mwa iye, right? So tikamakamba za kuchita bwino burden imene ili pandani pa Yesu Khristu, ife tingokhala mwandani mwa iye, tikukhala omikizira mwandani mwa iye, chisime cha moyo ife tikhale pati tikhale pamene popo. So tikamaona tamed utumiki wa Yesu Khristu, the daily sacrifice imene inaponyedwa pasi, ndi utumiki umene onena kuti munthu akakhulupirira pandani pa Yesu yekha kuti pamene pali ndi moyo osatha. Mwano kanyanga ono kanaponya zimene zipasi kusenza kuti munthu kuti akhale ndi moyo akhale joined ku mpingo, kuti munthu akamve kwa Mulungu sizoti akuzera mwa mzimu era kuwerenga Baibulo akamve zimene wansembe akunena. So kanyanga ono kanaponya utumiki umene upasi tamed. Okay, chinthu chachiwiri tawerengera pa Leviticus chapter 24 verse 5 to 8 amene amatawerengera khanga network yavuta. So AC kapena Frederick ngomwe ba Bible ajo atawerengera ngoni. Ndime Bible ajo. Okay, all right. Maggie tawerengera pa
Leviticus 24 verse 5 to 8. Urenge kuba Leviticus 25 verse 24 verse 5 to 8, yeah. Verse 5. Ndipo uzitenga ufa wosalala ndi kuphika timitanda 10 ndi tiwiri, awiri amagawo 10 a efa afikane kamtanda kamodzi. Verse 6. Ndipo utiyike m'mizere iwiri, tisanu ndi kamodzi mzere umodzi, pa gome loyera pamaso pa Yehova. Verse 7. Nuyike libano loona ku mzere uliwonse, kuti likhale kumkate ngati chokumbutsa nsembe ya moto ya Yehova. Verse 8. Nthawi zonse tsiku la Sabata aukonze pamaso pa Yehova, chifukwa cha ana Israeli, ndilo pangano losatha. Yeah, so tikaona Sababa akuti chani amafunika kuti la Sabata yonse azikhala kuyikanyani mkate, okay? Ati chinthu chimene chichi chifuna chikhale chotani continually, chinthu choyikika. Mawu amene anagwiritsa ntchito apapa ndi tamid, okay? So tikamakamba za mkate kuyimira mawu a Mulungu. Ninkuona nthawi zonse tikamakumana pa Sabata timafunika tive mkate wa moyo, mkate watsopano, osati kuti tikusakasaka chine yatsopano chimene anthu sanafe, tikusakasaka mkate wa moyo, mkate wa fresh, chinthu chotino chathandiza anthu munyengo imene yoyo. Chakudya chimene chimakuthandiza kwambiri sikudya cha zolowera, ndi chakudya chachiti chimene kudya amene koko. So mawu amene awa amene tikuzukutawa ni mawu amene ali amoyo, mawu amene kuti tikamva lerolo titakudusa mwiki yonse chifukwa tinalimbikitsidwa. So mawu Mulungu afunika akhala fresh, mawu Mulungu nthawi zikhala chani akupezeka pakati pa anthu, right? So awawa amaperekedwa mawu amene awa la Sabata ina sifana bread amasipira ya la Sabata ina lilo. So yes, ndi amene akupereka chakudya cha uzimu kwa anthu ake, okay? Utumiki wa Yesu Khristu ndi wosalekeza pakati pa anthu ake. Titaona kuti ma meetings awa tinayamba almost mu chaka cha 2021, okay? Tinayamba ma meetings awa mu 2021 kumapanga study one true God, mapanga study chiyero etc, right? Panopa tikupizabe kupanga study. This is 2025, okay? Almost zaka zingati, zaka 5 tikupanga, not zaka 5 as such, zaka 4, okay? So zaka 4 tikupanga study one true God, tikupanga study kuyeresera machi khulupiriro, tikupanga study chivumbulutso, zaka 4 mukuona. So nthawi sitika kumana Mulungu amatipasa mkate wa moyo. So tikamaona mphunzitsi kapena mlaliki, okay, amapereka mkate umene Yesu Khristu atani wampasa yeyo, okay? So si ine amene ndipereka mkate, okay? Ndikapereka chinthu chimene ndakhazikitsa ndekha ndoti muzindidalira ineyo nthawi zonse kuti ndichimasulire. Koma ngati akuchipereka ndi Mulungu muzachita chitike nchani, ineyo mukachidya chinthucho munthu akachilungusaso kwa munthu wina, mukhale ineyo mwapezadi mkate wa chani, mkate wa moyo. So chinthu chimenechi chimkate wa moyo umene umatithandiza ife tikaziwe zoonadi zimene zinabwera ndi Yesu Khristu zinakonjedanso chani pasi ndikanyanga kang'onoka kapena kuti pepasi. Chifukwa munthu ya dark ages Bible linatani linachosera naked mu chiyankhulo choti anthu sangachipesese zili ngati kumayi kunoko tipange bani Bible lachizungu lachiwa tilike mu French, ndoti ngati Bible ili mu French ndi anthu ochepa amene amavesesa French, ndikuti tipange trainers ibusa special kuti amava yani French, ndoti no amene angalivesese Bible kuti aliwerenge ndi azibusa okha, ndoti ife tizidalira busayo atuzi zimene Mulungu adanena kudzera mwa aneneri ndi zimene zinachitika, mukuona. So Bible limayikida machene pa pulpit amawerenga ndi wansembe yekha. So zimene zinachitika. So tamid utumiki wa mawu unatani unapojedanso pasi. Vuto lachi namba 2 limene. Vuto la namba 3 chimene chinaponyedwa pasi ndi utumiki wa guwa lofukiza, okay? Tawerenge pa Exodus chapter 30 verse 7 to 8. Mulenge chichewa Exodus 30 verse 7 to 8. Verse 7.
ndipo Aaroni azifukizapo chofukiza cha zonunkhira zokoma mmawa ndi mmawa pamene akonza nyalizo achifukize. Verse 8. Ndipo pamene Aaroni ayatsa nyalizo madzulo afukize chofukiza chosatha pamaso pa Yehova mwa mibado yanu. Yes, so tikuona tino chofukiza makamaka ka zofukiza zimene amaziyika zimakhala zonunkhira zimene zimakwera pamwamba. Tikamawerenga za zofukiza zimayimira mapemphero oyera mtima. Tikaona mu chapter 5 tikaonanso mu chapter 8 verse 1 to 3 zofukiza zikuyimira mapemphero oyera mtima, right? So zimene amafunika ayike zofukiza zimamawa, ayike zofukiza yani madzulo. Okay, zimafunika ndithu zizirani zizikhala zirani zikuyaka. Okay, so mawu amene anagwiritsidwa ntchito tino zikhala zofukiza continually ndi mawu amene ati tamid. Okay, perpetual tamid. So incense akuyimira mapemphero oyera mtima amene asanganizidwa ndi chiyero cha ndani cha Khristu Yesu, sizofunika zisiye AI. Okay, so tikamaona malo opatulika akuyimira utumiki wa Yesu Khristu umene uli wopitirira. Okay, tikamaka mazatu Yesu anapokwera kumwamba anakafikira chipando chopatulika. Okay, ndizifotokoza muphunziro lathu lomwe nditapange next week tikamba za zipinda etc because pamakhala controversy ena. So next week tikhala ndikukamba za zipinda. Okay, kumano tikamaona utumiki wa Yesu Khristu muchipinda chopatulika zikuyimira kuti no Yesu ndi amene apereka choonadi kwa anthu ake. 1. Yesu ndi amene apereka yani mkate wa moyo. 2. 3. Yesu ndi amene apereka utumiki wake potitetezera ife. Tikaona Roma chapter 8 verse 26 no mzimu ndi amapemphera nini. Okay, mzimu wake uti tikaona verse 34 no ndi Yesu amene amatipempherera ife. So Yesu sera mwanzo mwangi ndi amene amatipempherera ife, amatithandiza ife kupemphera. Tikapemphera Yesu ndi amene amatenga zopempha zathu zonse ndikaziyika pamaso pa Atate. Okay, so utumiki wa Yesu Khristu onsewo unateda yani unateda pasi. Mawu Mulungu samaoneka, choonadi cha Mulungu sichimadziwika. Kupezeka kwa Yesu Khristu, his presence, Holy Spirit sizimadziwika. Mapemphero oyera mtima amafunika azipemphera kudzera mwa wansembe sizimadziwika. So sezi mavuto amene kanyanga kuno kanabweresa ndi amene awa atatu. Okay, taona m'Bible. Okay, so tikamawerenga pamene papa. Okay, ndi zinthu ziwiri zimene zinapangira atake kwambiri ndi kanyanga kang'ono. Ati kanyanga kuno kanagwesa pasi chani kachisi. Okay, kanyanga kuno kanagwesa chani choonadi. China chimene kanyanga kuno kanagwesesa ndi chani sembe yosalekeza tamid. Okay, so choonadi chonse sichimadziwika kuti sipodi kubera kwa Yesu kunasintha chani zonse zinachosedwa. Okay, so zinthu zinato zimafunika ngati zagweseda pasi ndikuti ngati Mulungu akukonza vuto zinthu zimafunika zidani zibwezeresedwe. Okay, so tinawerenga kale pa Daniel chapter 12 verse 11 to 12. Kumana wafuna to Daniel chapter 8 verse 12 mpaka 13 kuti timve kuti zinthu zazagweseda pasi kumana Mulungu achitapo chani. Okay, Daniel 8 verse 12 mpaka 13 tawerengeni manepo. Mudawerengere yeah sure. Verse 12. Daniel chapter 8 verse 12. Ndipo khamulo linaperekedwa kwa iyo pamodzi ndi nsembe yopsereza yachikhalire mwakulakwa kwake, nigwetsa pansi choonadi nichita chifuniro chake nikuzika. Verse 13. Pamenepo ndinamva wina woyera ali kunena, ndi wina woyera anati kwa iye uja wanenayo, masomphenya nsembe yopsereza yachikhalire ndi choyaka chakupulumutsa chakupereka malo opatulika ndi khamu ziponderezedwe adzakhala mpaka liti? Tawerenganso last sentence bwino bwino. Ngowerenganso last sentence yokhayo. Okay. Masomphenya a nsembe yopsereza yachikhalire ndi cholakwa chakupulumutsa chakupereka malo opatulika ndi khamu ziponderezedwe adzakhala mpaka liti?
Yeah, ziponderezedwa mpaka liti. Okay, anyways, so akufunsa kuti okay, choonadi yarani kodi nkhani yokhuza nsembe yosalekeza zipondezedwa mpaka liti. Okay, nkhani yakachisi ndi kutiso wamwambamwamba zonse ziponyedwe pasi zichitika mpaka liti. Mukuona funso limene kufunsidwe, zinthuzi zaonongedwa, zinthuzi zaponyedwa pasi. Okay, mwanjera chimene akufunsa chituno tamid uyu tamid. Okay, utumiki wa Yesu Khristu pakati pa anthu ake tamid kodi zipondezedwa mpaka liti? Tamid utumiki wa Yesu Khristu kuti pasaife choonadi, utumiki wake kuti pasaife kuthekera kuti talumikizana ndi Atate kuzera mupemphero, utumiki wa Yesu Khristu pokhala mwa ife kuzera mwa Mzimu wake zipondezedwa mpaka liti? Chifukwa izi ndi zinthu zimene Yesu atakwera kumwamba zinali zachikhalire, zinali zopitirira zamuyaya kwa ifeyo anthu amene tikupembedza Iye. Okay, so tamid zichitika mpaka liti? Mukuona, so funso limene kufunsira pa Daniel 8 verse 13 ndi limene lero, which means pa Daniel chapter 8 verse 14 akufunika tipase yankho pa zinthu zimene zaponyedwa pasi. Ngati mukusatira mungoyika ka thumbs up mu chat mu, ngati mukusatira zimene ndafotokoza so far. Alright, towards. Okay, so tikupitiriza now. Mene taonera papa daily akwimira nsembe yosalekeza anapanga translation. So ma translators anaona daily anaona ndi tamid. Okay, so ma translators mena afika pa Daniel chapter 8 anaona tamid. Oh, okay, tamid obvious anapita kuchipanga chakale kuona tamid amathandiza utumiki wa nsembe nthawi zonse kuyika mafuta kwa nkate nasabadana yonse kazofukiza mama ndi mazulo, right? Zikuimira utumiki wa Yesu Khristu ndio tino wopitirira. So yana kuti no daily anaonjezera maudi yani sacrifice kumeneko. Mukuona menepe. So tikamaona bwino za nsembe even titati tingukisa ntchito chizungu chokhacho ngakhale context imakhala no titawvesa ndatuno Timothy 5 verse 6 akutuza so ife za cheni chimene Yesu ali. Tarione ni Timothy 5 verse 6. Verse 6. Ndipo ndinaona pakati pa mpando wachifumu ndi zamoyo zinayi ndi pakati pa akulu mwana wankhosa ali chilili ngati waphedwa, okhala nazo nyanga zisanu ndi ziwiri ndi maso asanu ndi awiri, ndipo mizimu isanu ndi iwiri ya Mulungu yotumidwa ilowe m'dziko lonse. Yeah, so tikaona baba tikuzera nawo kuti Yesu Khristu atakwima pamaso pa Yehova, right? Tifikako kumeneko kunizosangalatsa akuti akukhala ngati mwana wankhosa wophedwa koma lichani ali chilili. Okay, so titaona no iye ali ndi nyanga zisanu ndi ziwiri zimene zikumira mphamvu zonse zapasidwa kwa iye. Habakuki 3:4 kuti no nyangazo ndizo mbisa mphamvu yake, right? Mizimu isanu ndi iwiri iye atakuitumiza imene kumira maso asanu ndi awiri a iye. So titaona kuti no mawu okuti sacrifice, the daily sacrifice, nsembe yachikhalire, mauti sacrifice anaonjezera ndi ma translators akuyenera dora akhale pamene funa kuti no tikamakamba nsembe yachikhalire inachitika kamodzi ndipo ndi yachikhalire, ndi nsembe ya Yesu Khristu imene ikukamba za zinthu zokoma kuposa zimene zidalira muchilamulo cha Mose, right? So tonaona kuti no context ikugwira tikamati daily sacrifice. So tikamana papal system inachosa nsembe yachikhalire, inachosa Khristu amene ali chisomo cha Mulungu ndi zonse zimene anapangira ife zimene zinabisira mu nthawi ya ma dark ages. So tikamana bwinobwino ma dark ages 538 mpaka 1798 chonadi chinaphimbika. Koma mu zaka za 1517 zonadi zinamba kubwirira zina ndi zina. Okay, so tikamaona bwinobwino chonadi chakachisi chinamonyera yani basi mwanjira ina tikamaona zonadi zimene zikumira Khristu ndi utumiki wake zinatayidwa pasi, anthu samaziwa nthawi imene akukhala komanso kuti angamfikire Mulungu sanatani sadakatha kumfikira. Mulenge pa Yohane 4 verse 24 nchichewa ali bwanji
Yohane 4 verse 24. Verse 24. Mulungu ndiye mzimu, ndipo omulambira iye ayenera kumulambira mu mzimu ndi m'choonadi. So Mulungu ni mzimu amene akulambira mulandire mu mzimu ndi choonadi. So tikaona munthu wina akamati choonadi chinamuyera pasi, Yesu apapa makamba choonadi china chake chindotano ifika nthawi yoti simuzipembeza ku Yerusalemu kapena mu phiri, right? Pano pa chinthu chimene anthu amakonda kufunsa kuti mpingo una ndi uti, ndenda kale mpingo uti umenewo, okay? Koma Yesu ndono usipembeza mu phiri kapena ku Yerusalemu, amene amupembeza Mulungu amupembeze mu mzimu ndi choonadi. Azitha kuzindikira kunena kuti pamene pali awiri pali atatu inenso ndipati ndilipo. So choonadi chikuponyera pasi mwanjira zoonadi zimene Yesu Khristu anabwera nazo after imfa yake yapamtanda zinakhala zatani zaponyera pasi. So mangufuna kungulimbisa unena kuti Daniel 8 verse 11 to 12 tinapasida vuto ndoti yani anyanga kang'onoko kanazikuza angakhale kukhamula kumwamba. Okay, tikamaka za prince of the host. Prince of the host ni ndani? Ndi Yesu Khristu. Okay, host kapena khamulo limene lili ndi Yesu ndi ngati ifeyonso. Okay, ndingafotokoza motani John Ephesians chapter 1 verse John minute Ephesians 1 verse amadinota daisina ndi madaiso onse muzakumwamba kama Khristu Yesu. Okay, tikapena Efeso thamana no ife takida mwamba pamodzi ndi Khristu Yesu muzakumwamba. Efeso 2 imakamba yoti. So kalonga wa khamulo Yesu anamunyira basa amaoneka, even a Khristu samatani samaoneka. A Khristu ene anaphimbidwa anathawa. Okay, so kanyanga kanaponya ena akhamulo pansi. Okay, kanazikuza ku kalonga wakumwamba mwanjira ena tona no kanyanga unoka kapena the papers yamakasokera kuti papa ndiye yani ndiye ngati Mulungu pa dziko lapansi. Inachosa the daily sacrifice tamid kuti mikoso wa Yesu Khristu unaphimbika. Inaponyaso kalongayo komanso kachisi basi. Kachisi ndio tikuona kuti mikoso watu munthu wa Yesu Khristu unaponyera basi. Choonadi zoonadi zonse, all the realities zinaponyera basi. Mukuona menepe? And host was given to the little horn against the daily sacrifice. Khamulo limene lidapatsidwa kwa kanyanga kakonoka ndi ma armies apa dziko lapansi. Kanyanga kakonoka kanali ndi mphamvu yopanga komandi ma armies kuti azisusana ndi anthu akamu. So mavuto ndi amenewo. Ndipo verse 13 anatifunsa kuti kodi izi zichitika mpaka liti? Verse 13. Okay? So verse 13 pamene pakubwerano ngati funso, which means verse 14 ndi pamwe babwera yangu. Okay? Ndiye ndikufuna mutiwerengere Daniel 8 verse 13 ndi 14. Tiwerengere lero ali bwanji. Daniel 8 verse 13 ndi 14. Mungogira pa Daniel tizibwerera amenewo. Ndembe pa verse 14 eh? 13. Number 13. Verse 13. Pamenepo ndinamva wina woyera ali kunena, ndi wina woyera anati kwa iye uja ananenayo, masomphenya nsembe yopsereza achikhalire ndi cholakwa chakupulumutsa chakupereka malo opatulika ndi khamulo ziponderezedwa adzakhala mpaka liti? Verse 14. Nati kwa ine, mpaka masiku 2,000, mphambu 300 usana ndi usiku. Pamenepo malo opatulika adzayesedwa olungama. Okay, so in the KJV. Now, King James Version ili mavuto ake. Ntakuza ni chimene chocho. Okay? Daniel 8 verse 14 ineyo mukuona kwanga ndi upereka ntodomo zake so musandigende kai. Daniel 8 verse 14 King James Version sinayankhe bwino yayi. Okay? So zimene tapange ndi ka version ma version ena. Okay? Ine ndi NSB. Okay? Next week tikhala tikukamba za zipinda. Okay? Tikakhala tikukamba za utumiki wa Yesu mchipinda chopatulika, utumiki wa Yesu mchipinda chopatukisisa. So zimene tikhala tikukamba next week. Okay? So mukhale po next week. Koma kwa lero ndimafuna kuonesa King James Version ili ni mavuto ake. Okay? So anthu ambiri amayika pamwamba fine.
right? Komano mafuna ndikuwerenga mu chomwechi mu King James kera ndiwerenganso mu NASB ndi HCB. Okay, now let me read from the King James. I'll read verse 13. I wouldn't know. And I heard one saint speaking, and another saint said unto that saint and said, which spake, how long shall be the vision concerning the daily sacrifice and the transgression of the desolation, to give both a sanctuary and the host to be trodden underfoot? Okay, there I wouldn't know. And he said unto me, unto 2,300 days, then shall the sanctuary be cleansed. Now, tikaona context imene ilili vuto ndakuti kachisi wapunyira basi chona ndi chapunyira basi. Okay, yankho singakhale nawo kuno kachisi azayeresera fati vuto sinali kachisi kudesidwa yayi mukuona menepe. So ma Adventist atawerenga this verse achina William Miller etc. amakhulupirira tono kachisi ndi dziko lapasi ndiri kuyesera kwa kachisi ndi tono kuyeresera kwa kachisi ndi kuyasa ndi moto. Mukuona pamene those guys after 1844 anambopanga start achina Crozier ndi FB Hall etc. Okay, anaona ro kachisi ndi wakumwamba ndiri kuyesera kuyeresedwa kwa kachisi wakumwamba ndikuti machimo akuyeresedwa ndeti ndisiku achitetezo. Mukuona amene zinakhalira chifukwa cha translation iyi. Now ndifuna ndikuonese translation ina ndi mundiuza inuyo kuti ikuveka according to context nditiyo. Tikaona pa HCB akuna kuti and he said to me, for 2,300 evenings and mornings, then the sanctuary will be restored. Mwana mene then ndiwerenga mu NASB fati panopa ndili ndi Bible la NASB version. Okay, so I'll read Daniel 8 verse 14. And I know he said to me, for 2,300 evenings and mornings, then the holy place will be properly restored. Okay, now ineyo version imene ndikunayo yaveka bwino kwambiri ndi NASB or HCB than KJV. Why? Chifanena kuti vuto ndoti kachisi aponyera yani pasi, chona ndi chaponyera yani pasi, utumiki wa Yesu Khristu aponyera yani pasi. Okay, which means solution akufusa izi zipo ndapasi mpaka liti. Neli solution for zinthu zitani zibwezeresedwe ndikhulupirira zamveka amene. So kwambira around this time ya 1844 chona adi chimafunika chitani chibwezeresedwe. Okay, tikaona ma versions ena sinaikepo amakamba tuno the sanctuary be vindicated, ena amakamba ti sanctuary be vindicated. Ma versions ena sinaikepo for entire amati sanctuary be vindicated. Taona ma versions amene amakamba ti sanctuary be restored. Taona KJV imene amakamba ti sanctuary be cleansed. Kuma according to context, the best understanding the sanctuary will be restored. Okay, so after 2,300 days kachisi amafunika rani abwezeresedwe. Manjirera utumiki wa Yesu Khristu mafunika uwaleso. Zona zimene zimene abwera ndi Yesu Khristu mafunika zani ziwaleso. Utumiki wa Yesu Khristu amide wopitirira kwa anthu ake mafunika utani uwaleso. Zona zokhuza kuti no mpingo ndi thupi lake zimafunika zitani zibwezeresedweso. Okay, and this is what happened. Okay, so tikamaona mawu amene anachitika. Okay, ma amene angagwire kwambiri mu kuti zimene zinachitika after 2,300 days kuti kachisi azayeresedwa sizikupanga fit ndi vuto imene inalipo. Fari vuto ndio tuno zona zonse zinamunyira pasi ndi kanyanga ng'ono. So tikamaona zimene zichitika pakadusa zaka 2,300 years chona ndi chake chodano utumiki wa Yesu Khristu mu kachisi wake wa Mulungu mafunika kuti ibwezeresedwe. Okay, so tikamaona reformation imene zinachitika mu zaka za ma 1517 silinatha kubwezeresedwa zona ndi zonse zokhuza utumiki wa Yesu Khristu. Koma tikamaona the Advent movement. Okay, Advent movement ndimene inakhala ngati ya bwezeresedwa zona ndi zimene zinali zoponyedwa pasi kwambiri makamaka chona ndi chakachisi. Okay, tikamaona chona ndi chakachisi ndi Advent movement imene niwakhulupirira Mulungu amene anayuza kwambiri kubwezeresedwa chona ndi chakachisi. Foti tikaona ma movement onse pa dziko lapansi imene banga emphasize kwambiri kachisi ndi Advent movement. Suno kamba za Seventh-day Adventist Church, no, ndo kamba za Advent movement imene inapanga exist mu zaka za 1833 kumafikirira mu 1863 somewhere there. Okay, movement imene
inalipo sina denomination anything. Anali akhristu amene achoka mipingo yosiyanasiyana ni mapanga study. Yeah, ndi mapanga ma study silu kamba za mpingo. Fati Advent movement inapanga split as I said mipingo 5, right? One of them is Seventh Adventist Church. Okay, so mutaona video imene nakamba za mipingo imene 44 ilipo mpaka lero. So silu kamba za mpingo inalo sapa kuma ndo kamba za Advent movement imene inabuka so muzaka zokhazoka za ma 1800s kuti kabwezese zona zimezi. Okay, so tikamona kubwezesida kwa kachisi tukamba za kubwezesida kwa zona zimene zikukhuza Yesu Mulungu wansembe wathu, Yesu Mulungu ngati nkhosa, kuona sori Yesu Mulungu ngati amene akutumika mukachisi wakandani wa Mulungu. Ngakhale zinali choncho tionana kuti no Advent movement inapanga branch out mukama denominations zosiyanasiyana. One of them is Seventh Adventist Church, of which tikamaona the Seventh Adventist Church thrust yake kwambiri ndi on the law. Okay, so tikaona pa restoration ya kachisi inde ngakhale tikamaona in the Seventh Adventist Church pali focus kwambiri ya kachisi. Yes, pali focus kwambiri ya kachisi and zokhuza kachisi. Kumaona kuti pa Daniel 8 verse 14 ama fotokoza nkhani yotino pamene chiweruzo chimatani chimayamba ndotino anthu a Mulungu akutani akuyesedwa kapena akuyesedwa mabuku etc. No, that's not true. Okay, mu 1844 kupita uko zimene zochitika zatino zoonadi zokhuza utumiki wake wa Yesu Kristu kwa ife akhristu amene tapulumutsidwa kale zatani zikuyamba kubwezeresedwa. Okay, koma chifukwa chotino tikamaona mavuto ena amene anachitika zinthu zina sizinaonekera. Okay, now ndimafuna ndipange comment pa chiweruzo. Okay, kodi m'Bible emakambazo pa chiweruzo Yesu asanabwere mwinaso china chimene ndikafotokoze ndi chimene no ndi movement imodzi yokha imene ndimaziwa no Advent movement imene ndapanga kufocus no Yesu asanabwere pafunika pakhaya chiweruzo. Okay, kumano what is the nature ya chiweruzo? Utaona kuti no nature ya chiweruzo ma Adventist ambiri anayisokonezeratu. Okay, fati tikamakamba chiweruzo simachipeza pa Daniel chapter 8. No, chiweruzo timachipeza pa Daniel chapter 7. Okay, now I'll explain why. Tisana fotokoze zimeneyo mafuna tingo kamba ko zinthu zingapo. Okay, so tikamakamba za nature ya chiweruzo Marko chapter 4 verse 11. Apa paneni mavesi ali ndayika ose ali nchichewa ano tsopano, so wina yesa tawerenga amene ali ndi nthawi. It is Marko 4 verse 11 tiwerengeni machangu. Verse 11. Ndipo iye ananena nawo, kwa inu kwapatsidwa chinsinsi cha ufumu wa Mulungu, koma kwa iwo ali kunja zonse zichitidwa m'mafanizo. Yeah, so apapa Yesu akwaza ophunzira kuti iniyo mukuziwa zinsinsi zachani za ufumu. Okay, koma anthu amene ali wachikunja zonse zichitika chani mafanizo. So tikapita buku la Daniel imatuza ife chinsinsi chachani cha chiweruzo. So phunziro ndimene ndalipangapo kale. Okay, so tikapita pa Daniel chapter 4 timaona kunena kuti mu Daniel chapter 4 inalipo nthawi imene Nebukadneza analota maloto. So mukachiona chithunzi chocho ndi loto imene Daniel Nebukadneza analota, osati Daniel. Nebukadneza analota maloto. So Nebukadneza analota maloto, analota chintengo yayitali kwambiri. Okay, so zinyama zonse zinayi pansi pamenepo ndi mama yake. Kenako ati analota wamithenga, anena kuti no iduleni tengo ndipo muzungulize lamba pa musi pake. Ndati chitengo chinadulidwa ndi chinadulidwa chitengocho lamba anatani anamangidwa. Kenako afterwards chinazana chinakhala ngati chaphukira. So Daniel bomufotokozera kuyo anamuzana mwene muzayani mfumu inuyo mawawa ananena ndi amithengawo. So anagwiza ntchito mawu amenewo amithenga. Okay, tikaona pa Daniel chapter muna ndizingothula mavesi yomwe zindipanga cross check. Daniel chapter 4, of course ndiphunzira la mbuye. Yeah, Daniel chapter 4 tikawerenga Daniel chapter 4 pa verse 17. Now know mukawerenga chichizo kama know the sentence is by the decree of the angelic watchers and the decision is the command of the holy ones. Okay, so tikamaona KJV ama kama tu ndi ma watchers kapena ma holy ones. So
kuti mtengo udulire lamulo linapezedwa ndi ma watchers. So meaning to say no kumambako kuli council imene imayang'anira zinthu. Ever since kuwukira kwa Lucifer kunachitika kumamba kuli council. Tiona council imene I think wiki yachitatu. Kumafuna utinguza tinu council imene okay ndimene ina akamena Daniel chapter 7 ndimene sena akamena Daniel chapter 4 and 5. Okay, so tiziona pompano. Ngalo council imene ndimene ikuyeza maufumu. Ufumu wa Mulungu versus ufumu wa ndani wa Satana. Okay? Ifati Lucifer anapanga claim zinthu zambiri. So council imene at this point inapanga determine no ufumu wa Nebuchadnezzar uchosedwe kwa iye for a time. Kuti apenge misala zaka 7. Zaka 7 zikati azabwezeresedwe. So pa Daniel chapter 4 verse 17 lamulo limene linapezedwa ndi ma watches. Koma tikapita pa verse 24 amene no lamulo limene linapezedwa ndi Mulungu. So manje nena titaona no ma watchers amene awa achitwa kupangira ordain ndi Mulungu no akaweruze molungama. Manje nena maufumu apa dziko lapasama nguuka ndi kukwera ndi maufumu amene akuyimirira ndondomeko za ndani za Lucifer. Tisaona no Lucifer atankonyesana ndi hawa anapanga claim kuti no dziko lino ndi lake, right? Maufumu ndi yake. That's why Yesu adabwera pa dziko lapansi anamuyesa akulu tamunigwadirani inu. Mwandigwadirani ndi kupasanyana maufumu osewa. Maufumu ndani apasidwa kwa ine ndi kupasa kwa ine aliyense amene angatani angakonde. Mukuona? So maufumu ndi a Lucifer. So ma watchers akuwayeza maufumu. Kodi zimene Lucifer manatha kupanga anthu angwiro popanda Mulungu ndizotheka. Mukuona? So ufumu Babel utayezera ababa anaona kuti no timpangise munthu apenge misala kaye. So Nebuchadnezzar anapenga misala after 7 years anabwereranso kufumu, which zinayizovuta kumvesa chifukwa kuti no taziseyo kakhala mfumu pakhala anthu afuna akhristiani akhristu mfumu. So kulu apenga misala zaka 7 palibe ndi mmodzi amene adatenga ufumu, palibe ndi mmodzi anafuna kumupha. Mukuona? So anazindikira no ndi Mulungu yekha amene anakapanga chinthu imenechi. Of course analapa ndikuyimba chapter 7 chapter 4. Okay, now tikapitiriza Daniel chapter 5 timazaona nawo kuti no palidi ndithu kuweruza umene umachitika kumwamba. Belshazzar adachita zachibwana kutenga zikho zimene agogo ake Nebuchadnezzar anatenga ku Babel. Iye anatenga chikho ndikumweramo vinyo ndi azikazi ake ndipo anabwera dzanja ndikulemba zinthu zimene sanatha kuwerenga. Ndi anayitana Dani ananena kuti akulu chimene chilapa chenena kuti ufumu wanu adani waweruzidwa. Okay, ananena no ufumu wanu wawerengedwa. Mene theko Ephraim ufumu wanu wawerengedwa ndipo waperezeka utani uperewera ndipo agawidwa kwa amene ndi aperezi. Amene anawerenga ufumu wa Dani wa Babylon ndani ma watchers omwe acha. Ndipo chigamulo chalecheka kumamba kuti no ufumu wa Babylon walephera tusiye ubwerewera ndani wa amene ndi aperezi. Okay, so rokona ndo mafumu asizo namango chose amapasidwa alamulire akalamulira amaweruzidwa. Mukuona wenewe kuweruza sakuweruza kuti munthu upu mukapena akungoweruza kuti aone kuti kodi ndondomeko za Lucifer zipangadi chiyero. Mukuona wenewe so ufumu wa Babylon utayezera unaona kuti sukupanga chiyero yayi ndipo unachosidwa. Ndi pamene nditubwera pa Daniel chapter 7. So tikambakamba za chiweruzo sakukuweruza iweyo ngati munthu kuti iweyo kodi ukapulumuka kapena ayi. Chiweruzo ndi chiweruzo cha maufumu. Ufumu wa Mulungu versus ufumu wa ndani wa Satana. So Satana ali mafumu angapo amene akubwesa pasini. Wambira na Babel, right? Tona na Babel nawonso unayezedwa ndipo ndani unapeza uperewera unachoka umene umayimirira ndi mkango mu Daniel chapter 7. Amene ndapereza anabweranso nawo. So izizi nazikamba kale ma reference yake ma presentation alipo kale. So zomwe ndapange kumapeto kwa video iyi ndipanga tag ma videos amene ndachita munomu. Daniel chapter 8, Daniel chapter 7 ndipanga tag kumapeto kwake kuti amene angafuna kuwaonera mboyo atha kuwaonera. So at the end of this video mupeza ma video tags ngamuna pa YouTube. Okay, so chilombo chimene chichi chikumera amene ndapereza, right? So now amene ndapereza anapezedwa kuti ndosala osakwanira panga chiyero zimene Lucifer manena zaboza. Pamene kumabwera ndani ufumu wa Greece nawonso unapezedwa utani uperewera. Now pamene pabwera ufumu omaliza. Ufumu omaliza ndiye ufumu wanyani wa Rome umene ukupitirira mpaka kumapita nthawi. Fati pano pa Rome ngakhale inakhanga tino yapesedwa bala la kuifa ikubwereranso ndi moyo ngati European Union. Okay,
so mfumu yomaliza amene Lucifer akugwiritsa ntchito ndi umenewu, and ndimangofuna ngolimbikitsana napo mafumu ndi Lucifer akuwabweretsa. Ndifuna ndipite ku Genesis chapter 13 verse 1, and this is why panopa ndikumakonda kwambiri kugwiritsa ntchito NASB, because NASB ili ma insight ena amene mwina KJV sanayike bwinobwino yayi. Ndifuna kuwerengera ni Genesis chapter 13 verse 1. Move out no. And the dragon stood on the sand of the sea. Verse 1 you may out no. Then I saw the beast coming up out of the sea, having 10 horns and 7 heads, and his horns were 10 diadems, and on his heads were blasphemous names. Verse 2. And the beast which I saw was like unto a leopard, and his feet were like to those of a bear, and his mouth like the mouth of a lion. And the dragon gave him his power, his throne, and great authority. So tikaerenga mu NSB kwambira Genesis 13 verse 1 mpaka na 3 akutize funa no ati chinjoka icho chimene chimamusatira ndani. Yes, ndani mu chapter 12, right? Chimene chimapesa china Herod chanji kuti aphe ndani kuti aphe mwana Yesu Kristo asanabadwe, right? Anakubala anyways. So akutize futi chinjoka chinayima pa mchenga wa pa nyanja, ndipo chinjokacho ati chinjoka cha pamene kena kuchituluka m'madzi ndi chani chirombo, right? Chirombo chikatuluka ati chinjokacho chikupasa kwa chirombocho mphamvu, mpando ndi ulamuliro wonse. Muona pamene so zikugwizana zimene Yesu anakamba zeno Lucifer namuzesa ndigwadire ndikupasani mafumu yani osewa. So titha kuzindikira moveka bwino nato mafumu osewa ndi mafumu a Satana akuyendera pa ndondomeko za Satana kuti no athawupanga chilungamo popanda Mulungu. This is why pano tikaona the European Union mulamuliro wake kupanga enforce evolution. Actually ku Europe ma churches akusekedwa for ambili they believe in evolution, right? Ma churches amakuida ndi ma night clubs kusana ma strip clubs etc. kumwena komo enjoy one tikutha kuona na kuti no evolution yachuka kwambiri. Education iubagida advance kwambiri, and ku education kukulowa kwambiri so chani evolution osati masewera. Zinthu ngachina psychology, psychiatry, right? Zonse zikuti nozuthandize munthu ma areas onse au bongo wake popanda ndani popanda Mulungu, right? So ndithudi ufumu womaliza wa Lucifer kuzaweruza nanthuzi ndi umenewu, ndi ufumu umene uzabweretsa so lemba la chirombo kuti chani kuti dziko lonse lapansi likayende 100% mu ndondomeko ya Lucifer kuti akaonesere kuti no iye atha kukwanisa panga chani chiyero ndi chilungamo. So totana no mu Europe kumene kunatoka kanyanga kang'ono kamene kachete makaona kuti kanagwesa chonade etc. Kumano kanyanga kang'onoka ndikaufumu mkatikati mwa Europe. Okay? Anyway, so tikuona za mafumu angati anayi pa dziko lapansi. Womalizira ndi ufumu anyani wa chirombo, right? So tunaona kale mafumu amenewa. Okay, so chimene mungafunike muziwe chitatu mafumu wasizora kungochoka yaye. Babulo anayezedwa ndipo anapezera orani uperewera, ndipo fumu nabwa kwandani kwa amene ndaperesa. Chimozimozi mafumu onsewa one by one afunika zidani aziyezedwa. Kodi ufumu ndingaweze kwani kweza anthu ake. Mukuona mene. So mafumu akuyezedwa, anthu ake akuyezedwa. Osati kuti akuyezedwa kuti ndiopulumuka kapena ayi. No, that's not the focus ya chiweruzo, sir. Chiweruzo focus yake ndikumvesa onena kuti kodi ndondomeko za Lucifer zibala chiyani, zibala chiyero kapena chionongeko kapena kusaweruzikana, right? So ufumu nenso mapezedwa kuperewera pa zimene nasoma zicha mkono umodesera. So ufumu malizira ndi ufumu wa chirombo kuyezedwa. Ufumu nenso umarana umayezedwa. Pamenepo ndi pamene rubwera pa Daniel chapter 7 verse 9 mpaka na 10. So zonse zinazo pangakale study kumalero kumanga emphasize nkhani kapena gawo la chiro. So mafuna ndiwerenge pa Daniel chapter 7 verse 9 to 10 auti banje. Amene angawerenge tawerenga ndi chonde nthawi. Ndinapenyera mpaka anayi mipando ya chifumu nikhalapo chapo
Ingopirizani. Pirizani nthawi guys. Okay, tidapenyera mpaka nayikapo mipando ya chifumu nikhapo nkhalamba yakale lomwe. Zovala zake zinali za mbuwu ngati chipale chofewa ndi tsitsi la pamutu pace ngati ubweya woyera. Mpando wa chifumu unali malawi amoto ndi njinga zace moto woyaka. Mtsinje wa moto unayenda wotuluka pamaso pace, zikwi ndi unyinji osawerengeka unayima pamaso pace. Oweruza mlandu akhalapo ndi mabuku anatsegulidwa. Yes, so tikano pa Daniel chapter 7 verse 9 to 10. Pali oweruza. So pa Daniel chapter 7 pamene timapeza chiweruzo. Pa Daniel chapter 8 palibepo chiweruzo. No. Daniel 8 sikukamba za chiweruzo. Daniel 8 ukamba za kuponyera pansi pa choonadi. Daniel 8 ukamba za kubwezesa kwa choonadi. Daniel 7 limene umakamba za chiweruzo. Chiweruzo sichikupeza kuti nokodino ngakhale muli a Khristu ndinopulumuka kapena ayi. No. Iwe ngati uli mwa Khristu suli anda chiweruzo. Taona kale pa Yohane, right? Iwe ngati mwa Khristu Yesu ndiwenso woweruzidwa. Chiweruzo nchakuti Yesu adza koma anthu sanamkhulupirire aweruzidwa amenewopo, right? Koma chiweruzo ichi ndi chiweruzo cha maufumu. Akuti anaona nkhamba yakale ndipo inakhalapo ndipo zikwi zinabwera, right? So tikaona sababa ndi fabric tizaona chiza chiweruzo imechi fatino buku la chivumbulutso lili based upon apapa, right? So akuti ataona zikwi zabwera zinakhala bwanji atino mtsinje wa moto unaenda utuluka pamaso pake, zikwi zinatumikira unyinji anthu unyinji wa ndani wa angelo ndaba amene, right? Woweruza mlandu anakhalapo ndi mabuku anasegulidwa. So apa pamene tikuonamo oweruza mlandu mwanjirena chiweruzo chichitika pachama Daniel chapter 7 pamene tingapeze chiweruzo, right? So chiweruzo chichitika pali chichitika amenepa. So chikuweruzidwa ndi chani kumapita ake a nthawi. Taona kalota mafumu samaweruzidwa. So chikuweruzidwa pa mapitepene pa nthawi ndi ufumu wa wa chirombo ndi ufumu wa ufumu wa Khristu Yesu. Ziweruzidwa ndi zimenezozo. So anthu amene ali a Khristu, anthu amene ali ndi Yesu mkati mwawo, moyo wawo ukuyang'anidwa kuti osati kuti ndiopulumuka kapena ayi. No. Moyo wawo ukuyang'anidwa kuti okay, kodi mtengo wa moyo ukupa zipatso za moyo. Anthu amene ali mu ufumu wa Lucifer akuyang'anidwa kuti kodi mtengo wakusisa zinabwino zoyipa kodi ukubadi zabwino. Mukuona amenepa? So ufumu wa Lucifer ni mtengo ozisa zabwino zoyipa kuti ukaziwa zabwino zoyipa wewe uzisankha zabwino. Nikona anthu akaona dokota utangoledzera, dokota angopanga zobalika ngoyenda mana kumese ndi dokota la ufunika zisate moyo machepesa ukamayenda moyo wako machepa asizoti amama moyo wako machepa kwena upoze dokota ndabela kubaya kaswambiri zikhala bwanji muona. So pamene anthu amayembeza kuti munthu ukaphunzira ndi uzikhala munthu wabwino. So that's the knowledge of good and evil, right? Pamene ufumu nawo ungokhala ndi Yesu Khristu. So mafumu awiriwa akuweruzidwa kuti abalance yani. Unaona amenepa? So muone zosatira za chiweruzo. Zosatira za chiweruzo zikuperekedwa kwa ife. Daniel 7 verse 11 ati chani? Verse 11. Pamenepo ndinapenyera chifukwa cha kukosola mawu aakulu idanena nyanjayi. Ndinapenyera mpaka adachipha chirombochi ndikuwononga mtembo wace ndikuwupereka utenthedwe ndi moto. So tikaona chimu chapter 19 tiona kuti chirombo chinaponyera mnyanja yani ya moto. Tikaona chimu chapter 19, okay? So uku ndi kumapeta chani anthawi, right? So chirombo chizawonongedwa ifo yani chizapezedwa kuti chosadani ndi chosayenera.
lemba la chirombo silakwanisa kubweretsa chiyero pa dziko lino lapansi. Okay, pamene mbali naye pamene akutiuza ife pa Daniel 7:13 so akutiuza ife zotsatira zayani za chiweruzo imene chitakhala chija. Daniel 7:13 ali bwanji? Verse 13. Ndinaona masomphenya a usiku, taona anadza ndi mitambo yakumwamba wina ngati mwana wa munthu. Nafika kwa nkhalamba yakale ndipo anamuyandikitsa pamaso pake. So tikuona Yesu Khristu akuyandikitsa pamaso pa yani ya nkhalamba yakale. Ndi chikusatira njani mu chiweruzo imene chichi? Tatipasemba Daniel 7:14 ali yani. Verse 14. Ndipo anampatsa ulamuliro ndi ulemerero ndi ufumu, kuti anthu onse ndi mitundu yonse ya anthu ndi amanenedwe onse amutumikire. Ulamuliro wace ndi ulamuliro osatha. Ulamuliro wace ndi ulamuliro osatha wosapitirira, ndi ufumu wace udzawonongeka. Yeah, so tikuona tino chiweruzocho chikuweruza mafumu. Wina aliyense ufumu yense umaweruzira. Komano Daniel 7 mapeto ake akutipanga focus pa the very last two kingdoms weruzira. Mafumu awiriwa, ufumu wa Mulungu kusema Kristu Yesu ndi ufumu wa Satana kuzera machirombo. Ukuzaruzidwa pa mapeto ake. So chiweruzochi mawatcha zaja azaonetsetsa no ufumu amene wabweretsa ndi chiyero ndi ufumu wandani wa Kristu yekha. Mukuona? So chimene chichitika ndi chiti? Ndi chimene chocho. Okay? So chimene chinachitika ndi chimene. So tikamaona bwinobwino tiona kuti tikamakamba za chiweruzo. Okay? So ndidakakonda ndidakapirira mwana ifa ya nthawi ndilekezera pompa. Tiona kuti nkhani yeniyeni ya chiweruzoyi ndi nkhani yenena kuti tikamakamba za ufumu wa Kristu Yesu. Tukamba za Yesu kukhala mkati mwathu. Pa Luka chapter 17 Yesu anafunsira ufumu udzalita, ananena kuti ya unani ufumu wa Mulungu ni mkati mwachani? Mkati mwanu. Okay? Ndi Luka chapter ningoipanga quote this yo kuti mwina ena video ikhala yambira koma ndazipanga kale study. So ndipanga link ma video zake kumapitoko kuti sikanga tabwinira kwambiri. Okay, tikaona pa Luka chapter 17 verse 20 anamfunsa mpaka 21 ananena ufumu wa Mulungu mkati mwachani? Mkati mwanu. Ati tikaona pa chapter 12 verse 10 akuti taonani tsopano kwadza mphamvu ya chipulumutso ndi ufumu. So ufumu wa Yesu Khristu wakhala kuweruzidwa kuyambira zaka za kuyambira Pentecost mpaka kumapita nthawi ukhala kuweruzidwa. Chimodzimodzi ufumu wa Satana wakhala kuweruzidwa kuyambira nthawi ya chirombo Roma mpaka kumapita ake pamene lemba la chirombo laperekedwa. So chiweruzo tiona nawo tikamazafika kuchivumbulutso tizaona kuti chiweruzo inayambira litiro. Okay? Tikapita chivumbulutso tizaona ndi chiweruzo cha mafumu awiri achinayambira. Ifano ufumu nenso mafunika uloledwe ukhaleni moyo kenako mazaweruzidwa. Tikuwazene komano pamapeto a chiweruzochi tifuna ndeti anthu amoyo nawo Satana azaweruzidwe. Osati akapange determine kuti anthu opulumuka kapena kumakaonesere chimene ufumu wa Yesu Khristu ungapange. So pafunika pazakhala anthu azakhale muchimene ali olungama akhale olungama, onyasa akhale onyasa. So chimene chizapangisa zimenezi ndi lemba la chirombo. Ifano anthu azakhale nawo ankaniratu Mulungu kotheratu. Ndeti ankana Mulungu sakumufuna atengana lemba la chirombo. Ndeti anthu amene azaoneseratu kwa munthu amene chiweruzo chamusekera. Kwa munthu woti wakaniratu Mulungu, wakaniratu ufumu wake, wakana mzimu wake, azaonesera moyo wawo kuti kukana Mulungu kumabala chiyani. Pamene anthu aka Mulungu azakhala asindikizira mu mphumi sangachimwenso, akana dziko lino lapansi sakufuniratu apange participate mu china chilichonse cha dziko lino. Sakufuna kugula ndi kugulisa. Fati kuti agule ndi kugulisa ndito afunika achimwire Mulungu. So iwo sazafuna kugula ndi kugulisa. Ndito zakhala magulu anthu awiri. Anthu amene asindikizira ndi mzimu wa Mulungu pamphumi wawo, anthu amene ali ndi lemba la chirombo. So mafumu awiri wa chimene chisamangise chiweruzo chibwere kwa anthu amoyo ndi lemba la chirombo. Ndipo dziko lonse lapansi kumwamba ndi dziko lapansi zaona chimene ufumu wa Yesu mapanga ndi ufumu wa lonse mapanga kumapeto ake. Pamenepo ndi amene
chiweruzo chizapange determine kumwamba. Yesu asanabwere kuti no tione pa chapter ndingokuonesani chiweruzo kumwamba chizakamba kuti ya tizafika mu chivumbulutso konseko kumano for now kuti sikhenga tino taya tadusa kale 1 hour, so sikhenga tino tichira kubwerezamo. Tikapita pa chivumbulutso chapter 11 lipenga lonse lizamveka muimve amenepa ali ya amen. Okay. Ivani ndapapeza chivumbulutso chapter 11 mawu azamveka akuti ya 11 verse 17 ndio nati okay, yeah, verse 15 pali malipenga asanu ndi awiri ndimuve lipenga lomaliza lachi 7 verse 15 ndipo ngelo wachisanu ndi chiwiri anaomba ndipo panakhala mawu akulu mmwamba ndi kunena ufumu wa dziko lapansi wayamba kukhala wa Ambuye wathu ndi Khristu wake ndipo adzachita ufumu kufikira nthawi za nthawi. Mwaona pamenepa? So mawu akulu azafika, mawotchazi azafika kuti no ufumu wa dziko lapansi wayamba kukhala ufumu wa Mulungu wathu ndi wa Khristu wake ndipo adzachita ufumu nthawi za nthawi. So mwanjinena dziko lino lapansi zakhalanso ndani manja mwake mwa Yesu, osalifana ngondera tuno ayi basi ufumu ndi pasi wa Yesu. No. Chiweruzo chapanga determine chinthu chimene chichi pamene Yesu azabweranso zoteninga ife kukakhala komwe ife komwe iye ali. So ndikamakamba za chiweruzo, if there is investigative judgment ndi chimene chikuweruza maufumu awiriwa, mafumu a Lucifer ndi ufumu wa ndani wa Mulungu, kupanga determine kuti no ndi ufumu limene unabwese chiyero. Imene ndi investigative judgment ya m'Baibulo, osati kuweruza kuti kodi uyapita kumwamba kapena ayi. No. That one imabweresa chipulumutso anthu pa jeopardy. Okay, 1844 chimene chikuyamba ndi chani kubwezesedwa kwa zoonadi zokhuza utumiki wake ndani wa Yesu Khristu. As for chiweruzo kuti chinamba liti tizapanga study mu Chivumbulutso chapter 6 tikamazoona ma 7 seals. Okay, as for 1844 tuzano ndi nthawi imene chonadi chimabwezeresedwa. Okay, so next week tikamba za zipinda. Okay, tazambi antamakangana ndi Yesu anapilika kapena chipalika so zimenezo tizikamba next week. So pa nthawi tikendi kupemphera ndi zokambirana after sisemapemphera Ambuye afuna thokoza mapadera ife chisomo chimene ndipasa tikuthokoza kuti munalola kuti tikendi nthawi kuwerenga mawu anu. Mupitirize kuti sisi musaife ndipasa ife mphamvu ndi nyonga kuti tikathe kupanga studies zinthu ndi kusimikiza mawu anu. Tipempha ichi ndikuthokoza inu. Amen.